Без рывков. Валерий Азманов понна мугорез кыдатон-юнматон туннэ валтӥсез луэ. Пияш дышетсконзэ йылпумъя ни, тулыс экзаменъёссэ сётоз. Соин служба ортчыны дасяськоно, пияшез ӵапак тулыс армие басьтозы. Адӟем каре эшезлэсь, со ВДВ-е сюриз. Мынам потэ даже десантнике служить, басьтӥзы ке. Армия адямиез бадӟымгес каре, дышетэ. Валерий Азманов десантэ ӧз сюры ке, луонлыкез вань водитель луыса службазэ ортчыны. ПТУ-ын дышетскись пиос пӧртэм категориосъя право басьто. Басьто соос право на вождение легковых и грузовых. Озьы ик басьто соос право на вождение трактора. Соос тоже туж куэ. Гуртазы тросэзлэн луэ асьсэлэн тракторзы, и быгатыса соос ужало ини тракторен но. Тулыс Удмуртиысь армие кошкозы 1250 егитъёс, со пӧлысь туж пичи люкетэз Кизнер ёросысь. Ориентировочно на отправку в войска планируется около 30 человек. В ходе осенней кампании 2012 года направлено было в войска с Кизнерского района около 30 человек. Туэ призывъя вань воштӥськонъёс но. 11-тӥ классэз йылпумъясьёсты гужем армие уз басьтэ. Озьы соослэн вылӥ дышетсконъёсы пырыны луонлыксы кылёз. Со сяна, 11 мурт альтернатива амалъя службазэс ортчозы. Нош 500 котыр егитъёсты келяны чакламын ожгар вузъёсы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.